Sum le pai jin achoh theilou thil ho isei diu ahi jeh in, koimacha ana potdoh louvin, abul a kona atop chan gei ngai kit soh kei dingin iga kitem uvin ahi. Ikum atam cheh cheh in, hiche tobang ma chun sum le pai jong apung cheh cheh in, sum le pai jong apoimo na ding atam cheh cheh jengin ahi. Sum le pai jin kipana tahtah eipe thei hih jongle, thilbol theina ho le mite kinepina thei khat in vang eiumsah thei jin, chule nopsahna te ho vang eipe thei e ti hi seilouva hetsa jong ahi. Mi tamtah in sum le pai inei jeh ahile, ima jouse nei thei dingin akigel in, sum le pai inei ahile, ima jouse bol thei dingin ana kigel uvin. Hijeh chun sum le pai hol in, nisin in mihem akipeh khel lah lah jengin, ahinlah achaina le sum le pai mama chu lhisonan ahung pang kit jin ahi. Sum le pai jin achoh theilou thil tampi aumin, hiti ho chu aban aban in ana ngailha hitiuve. Akhatna a sum in achoh theilou ngailut, lungset kiti. Sum le pai nanei le vang, nei le gou thil tampi nakichoh thei jin, nache nom nom nache thei jin, bol thei tamtah nei nante. Hinlah ngailut lungset kiti vang hi sum in achoh theilou thil ahi. Hahsat genthei nikho nato tengle sum le pai nanei jeh chun nangailu ding hung tam nante. Hinlah sum le pai nanei lou tengle nangailu ding mi namu talou ding ahi. Nangailu dihtah ho chun nasum nei man hilouvin, nangma nasunggil lama kon le nangma hina a kona chu min ngailutna nanei joh ding ahi. Hahsat genthei nikho nato nikho a, na anga le nakoma um jing ho chu nangailu dihtah ahi ti sumil hih hel in. Anina a phat, time. Sum le pai nanei le vang, pung, ghori kiti ho hi hoi tahtah kichoh thei nante. Hinlah sumil hih in, phat hi nakichoh thei poi. Sum le pai ijat nei jongle chun minute khat jeng jong hi nakichoh thei lou ding ahi. Leiset a sum le pai ho hi gomkhom soh kei jongleu hen, phat hi ikichoh thei lou diu ahi. Sum le pai tam nei man a, phat hi lekou kit thei jong ahipoi. Hijeh chun naphat man dan chingthei jin. Phat in nangma nangah pontin, sum le pai jin vang nangah thei ding ahi. Hiche jeh chun chingthei jin. Tua naphat man dan hi kigel in lang, khonung tengle kisihna le vaigeina nahin tohkhah ding ahi. Ajo le kiti ho, jing le kiti ho, hiti ho chun khonung le nangma le nangma chunga boina nakison ding bep le navaigei khah ding ahi. Athumna, thudih. Sum le pai jeh in thudih ho jouse jong hi chotpha in aum gam tai. Sum le pai nanei jeh in mi kam jong phat chomkhat a dingin thudih chu selmang thei nante, immang thei nante. Hinlah hiche hi hen, thudih hi phat sotpi tah kiselmang thei poi. Sum le pai jin phat chomkhat a dinga aselmang jeng vangin, achaina le thudih chu ahung hat jo thotho jin ahi. Thudih selmang go kiti chu lhangvuma khopi kisel go tobang bang ahi. Thudih kiti ho hi sum le pai jeh in selmang ding le jepmang ding ana go hih hel in. Alina in best friend, loipha. Sum le pai nanei tam jeh a, sum le pai nachoi tam jeh in loi le pai hao nante. Hinlah hiti ho jouse chu naloipha ahi deh poi. Sum nachoi sungse chun najui nauvinte, sum le pai nachoi lou nikho tengle na anga jong hung kilang talou diu ahi. Hinlah hiche hi kihet in, hahsat genthei nikho nato tengle hiche lai muna chu nagolpha, na best friend kiti chu hung kilang ding ahi. Hijeh in tuin kigel in lang, naloipha chu koi ham, sumil hih hel in. Angana a chihna. Chihna, hetna kiti ho hi bazar a von kichoh banga kichoh thei ahipoi. Sum le pai nanei jeh a vang chu hetna te ho vang nakichoh thei jin ahi. thilbol theina ti ho ana kichoh thei jin. Hinlah, sum le pai in achoh thei lou chihna hi mihem in akipenpi in, chule gunchuna pa a kon le tomngaina ho a kon in hetna ho jong akimu be thei jin. Chule hiche na hetna ho jouse chutoh na chihna ho chu na mankhom thei ahile, hiche ho chu sum le pai sana dangka sanga jong lu jo, sum le pai sana dangka in jong achoh thei lou thil ho chu ahi. Hijeh chun Pathen in penpi lungthim chihna napeh chutoh, nangma na tomngaina a kona le na gunchuna a kona hetna nanei te ho chu phatechan mangkhom in, chutile leiset chunga mi vangpha le sana dangka in achoh thei lou kiti chihna le hetna chu nanei ding ahi. Ole, khatvei dingin hichan hin sum le pai jin achoh thei lou kiti pa hi ngaphot hitiuvin, jing le thai le aban hin sunjom be ding hung hintin, hijeh chun lungset tah in channel subscribe bol uleh hon jong bolpeh hitiuvin, chule ave ho jousen jong ngaidan hin sei hitiuve, itobang lampang ngainom uvam ti hon hin sei hitiuve, thei khamkham a hin bolpeh ding hung hintin, achaina pen a dingin channel ve ho jouse chunga kakipah e.